Egi puroguraamu nepuromotinga abantu abakukunda kukorera hamwe, egyo n'enshonga y'okubanza kandi bakabiika ahabw'okwenda ngu bagire kapito eyakubayamba. Tuganiireho na n'abajwekyerwa baanyu baizire baatubugana imwe hati tugizire orukiiko ruhango twabugana emyoga na munonga erikukora gye omu region ya Ankole, tubwine abakuruga Ruhaama, twabugana abakuruga Rwampara, ab'Isingiro, aba aba Mbarara niyo Kashari, aba Sheema, aba Bushenyi na n'abandi boona abu baronziremu na n'Ibanda babaasa kutworeka ebi bakukora. Mbwenu abo n'eky'okureeberaho kugira ngu n'abandi babatoye batandikye kukora gye. Ekyakabiri, tugaaniireho n'abanyu aba Taxi Park aha, batugambira oku mwayiize kureeba ngu mwakora. Sente ezi mwatungire n'obu muraabe muri baingi mukareeba ngu mwine kwongyeramu bakama baanyu, bakama ba motoka batandikye kusevinga naimwe. Kandi batumanyiise ngu hati imwe mwatungire na sevingi erikubaasa kuhitsya na miriyoni bitaano. Kwonka na munonga nitwenda ngu tuze ahansi tuyambe guide orikuba naronda abantu nabahabura kuboreka taxi ninga bus ahi ziri. Ekyakabiri conductor egyo n'enshonga nkuru munonga. Ekyakashatu na driver ahabw'okuba driver nasiiba aha muhanda yaaba aine akasente aku yasevinga akakata somewhere kakakora nikiyamba family ye. Omuri ekyo kyona ekigyendererwa kya komiti egi ninga parliament ninga gavumenti n'okureeba ngu twayamba omuntu wa buriijo kutunga sente ezirabaase kwongyera entaasya omuka yaawe. Ekyakabiri haine sente ezikuza kwija na munonga banywani bangye abasiraamu abatakukunda sente ez'amagoba. Esente tukahinguza ekiteeso, komiti niyo emwe, twakora ripooti twagita omu paramenti kandi paramenti yaagihinguza. Islamic banking neeba eine amateeka gaayo kandi ago amateeka ku twagahingwize torikuhurira ngu haine sente eziriija ezikuraba omu Islamic banking system kwija kuyamba itwe abarayende kuzikozesa. Tikugira ngu n'ez'abasiraamu bonka kwonka na n'abandi nimubaasa kuzikozesa kwonka na munonga abasiraamu ahabw'okugira ngu nizitamburira omu Sharia yaabo nk'oku erikubaragiira. Turi hamwe? Tinkwenda kutwara bwire bwingi, ebingi nitwenda tuhurire imwe muragambe na n'ebindi ebi turahurire omu reactions. Aha program nanyenda ngu tubanze twakiire chairperson w'omwoga aije atujwekyere abajwekyere agire ebi yagamba then bwanyima twakiire beneficiary ora representing beneficiaries. Niyo program ei nareeba aha. N'ahabw'ekyo reka nshabe chairman w'omyoga ninga MC to taking over until we come to the end. Mbarara City South Taxi Operators Emyoga Sacco. Nimbanza kwakiira abagyenyi baitu b'eriizooba, ba Member of Parliament abari aha ab'akakiiko ka Finance, Nitubakunda munonga kandi nitubakiira mwebare kwiza. Ningaruka nyakiira aba Microfinance Support Centre abatwire nibatambura naitwe omu rugyendo oru orw'okureeba ngu twabaasa kukomeza esente nabo nimbakiira. Nyakiira mwena members abakusevinga naitwe omu sacco yaitu omu abari aha. Ninza kubanza n'okusiima omukundwa president waitu owagizire vision y'okureeba okugira ekiteekateeko eki ky'okugira ngu atekyereze aha puroguraamu egi y'okututeekaho sente ezibaasize kutuyamba Okuruga ahi tubaire turi tukahika ahari eki eki turiho, naitwe baaha aba taxi park kureeba ngu nitugira Member of Parliament abakurenga 30 aha omu taxi park yaitu kandi bakaikiriza bakazitamamu buri omwe akabareeba, buri omwe akahurira n'amaziina gaabo n'emirimo ei barikukora. Mwebare munonga. Loan portfolio ei twabaire twine omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'eshatu neingana miriyoni kikumi n'emitwaro kinaana kashanju rushanju. Ningyezaho kubereka ahi turugire n'ahi tukuza kandi mwayenda kweyongyeraho ofiisi yaitu eriho ebitabo biriho nimuzaho nimureeba. Itwe nka abantu ababaasize kufura training, Turi abantu baitu okugira ngu bamanye ekintu oku kirikutambura. Status of loan recoveries and amount in arrears. Tinkubagambira ntyo, aha ninza kubashoboorora esente ezi tubaasize kugaba kandi n'esente ezibaasize ezikiremeire omu bantu okuba byona titukugira ngu turi 100% ninga buri omwe nakora nk'oku kiri. Total amount disbursed, esente ezi tubaasize kugaba kwiha tutandika nizingana miriyoni bina n'emitwaro kinaana. Total amount recovered, esente ezi tubaasize kurikavaringa, tubaasize kurikavaringa miriyoni 263 n'emitwaro 63 na 1,009. Loan portfolio ei twine neeka miriyoni igana, neeka miriyoni 137 n'emitwaro 16 na kanaana na 100. Twineho cumulative savings ez'abantu kwiha tutandika nizika kwiha tutandika cumulative savings ezirabura omu banka yitu abantu bitu ezi bakusevinga omu banka egi nizika 1 billion n'emitwaro 167 emitwaro 314. Ezo nizo sente ezirabira omu banka yitu ez'abantu ezi bakusevingiramu. Inkurugaho nza aha sente ezibaasize kuremera omu bantu ezitutakarukavaringire nizika miriyoni 22 n'emitwaro 71 na kenda na rwenda. Kitukuza omu percentage erikwereka oku tukozire aha recoveries, ekyo niyo pasenti ya 83.5% okwereka tukozire. Abiza kandi ndikubashaba ngu mutwongyere sente nk'oku mwahurira groups z'abantu ezitwikateera iraka tukafuna esente nyingi, nituza kubasiima munonga. Ekindi itwe nka banka yitu tushaba mutuyambe tufune safe ahabw'okuba iyo tutiine. Ngendera ndikusiima akakiiko kanyu akabaasa kwija kututayayira. Ngaruka nsiima president witu yitu hati ebyona ebitukukora nituza kuba nitubikorera kompyuta, bakatuha kompyuta, printer na n'ebikugyenderaho. Mwebare, mwebare munonga. Muteere chairman munonga omu ngaro. Aine oburyo ari steady nashoboorora. Omu bi wagamba byona twakwebaza ahabw'okushoboorora gye. Watuha details. Eine ebi wanogamba aha ebi orikushaba ebya sente ba members ba parliament twabihurira. Kwonka haine eki wagambamu eki member wa parliament yateera ekyama akagira ati reka ekyo nkize. Mbwenu ninkushaba Rita toora okigamba. Ebiro nk'enyimaho nka bishatu ebihweire Haji Katende akanteerera akasimu yangira ngu nimwenda sefu. Mbwenu omu kwakana ebiro nka 15 niija kugigura ngireete. Mwebare munonga. Twareba omujwekyerwa. Aha. Ate ngonza kusiima byona ebigenda omu maiso kandi microfinance egyo ebya SACCO nibigenda kurungi. Hati omukyara akubakikira mu palamenti bwagambira akujja kuleeta sefu yagamba nanyoka amwongere emitwaro 30 agaragiri basakia Kampala okukiikya hano. Mwebare munonga. Twenda kusamarizinga kuba twine groups nyingi z'okumitinga. Program ebampereza aha Chairman wa Pakarahi. Aaron. Abaana turi barwani, so titukwikiriza obunaku mu bantu. So mbe ninsaba Honorable bwaranareeta safe omukwakana, najja kungambira ebiro by'okwezi. The Mbarara team, where are you? Headed by who today? Come. So ogwo omusajja nimumanya tano za loan muzitunge 8%. So nitujja kusaba ekiro eki mujja kwija mu bwingi engeri mweija, najja kubaza ha sefu nyumba ze ha 5 million at 8% omwaka. Bye. Engaro nazo zomara. Aha. Chairman Aaron, nyenda omu dakiika nkye munonga okore communication yawe, kandi nituja kwikirizayo omuntu omwe ora representing abafuniremu beneficiaries, omuntu omwe, then twirukye tuze kureba abandi kandi abatutegerize ahabw'obwire. Konka ogwo omuntu omwe kwaheze kugamba, ninja kushaba abantu nka bashatu ninga babiri abarajwekyere members ba parliament bagire eki bagamba ahari ebyo ebi mwagambaho. Babari Aaron. Obutwabire sebo chairperson, nanyenda kumanyisa na ba MPs tukagira ekiragiro kya park user fee. Park user fee, ababiri bakigirira taxi, abakampala bakagenda babiha president. Tukagira challenge, we got a challenge now coming from the whole country. They discussed with him about the park user fees. When the guidance came out, we found out they only favored the Kampala people, not the upcountry taxi operators. So we petitioned. We wrote the president through our MP, Madame Rita. She handed over the document to the Minister for Business, Honorable Babaranda, and our document was delivered. I think the president is now guided, and we expect to meet him very soon and at least contribute on the guidelines. So we thank her so much for that job well done. Nani nyebaza Honorable witu, twamuheze cyane ko cyabire nki petitioninga twenda ngo bagire bahinduramo mu guidelines zibe batwire zo kushashura umushoro gwa park user fee. Tukakikwasa Honorable Rita, yakikwasa Honorable Babaranda and kyakikuwa president. Icyo mukureba na hati kugira ngo tubagire kushashura emishoro, konka bariyo nibatereza amasho gazete zitwahandikira kandi favoringa abakampala, bitafavoringa abakunuye. So we thank her so much n'abandi bona, Honorable Mwine-Mpaka na Rukari n'abandi bona, we thank them so much. So mine was thank you. We got I think it's a wonderful milestone to have you MPs here. Kintu kyorobi we might not get omurundi ogundi, but of course we will pray. Honorable Bazili, tukushabira munonga na caucus yawe ya Ankole that you all come back. Obundi next time we can have you here in some other reasons or challenges. So mine is to introduce the people here. Chairman Robert Munonga wa SACCO, Yarugamba, Sebo Chair and the honorable MPs. This park harbors a lot of people, and we have a working structure in the government from stage level to the union level. Ati nyowe nyebendera union erikiyita aba boona operators boona abambali. Then from here we have a regional corporation to an association ya South Western region, and by grace of God nayo ndikugyebembera. So twine cooperatives, but we use it to make those cooperatives tukulonda za tenders, tutakumanya n'okubikora. The only thing that is now transforming the lives of these people Is this SACCO. Tihariho kindi kyona. Etari SACCO egi titukatungaga kintu kyona ekikubaasa kuhindura amagara ga ba driver aba na conductors na ba guides. So nitubashaba ngu mutwongyeremu amaani. We are very many. Ababaire bainemu okutiina mukorere is the way to go. Niyo tukutoora. So wabareeba, we have the youth. Actually, ba youth nibatekinga percentage empango omu paaka aha. Ekirikuteekateeka ngu obu obusente buriyo nibubayamba okuhindura amagara gaabo. So twine chairpersons b'ebibiina abakutureetera twa omurimo gwatambura gye ogwa SACCO. Twabakira munonga omu taxi park omu. Amaziina nibanyeta Esther Kantwasa, ninkorera omu omu paaka, kandi nija kuha obujurizi oku esente zinyambire kandi nkongyera nkatungura bizinesi yangye. SACCO egi etandikire, nkaija nashabayo esente. They were able to give me some money though I wanted. Nkaba ninkora mobile money, ningikorera aheeru. Nayongyerayo bizinesi yangye, bizinesi yakura. Nagaruka esente ezo nkazishashurira omu myezi 2. Nagaruka nija nashaba ezindi, bampa miliyoni 1. I was able to shift crops. I shifted not, I didn't give mobile money, but I innovated other things. Now I sell phones. I also went and acquired papers to operate center agent, and again I needed more money. I came back. They came at where I work from. They checked my place and in qualifying for more money because I was handling my business perfectly. Of which they could give me 10 million, but the money wasn't there. And we are too many, many people who needs to benefit from the money. So I was able to be given little money, though it is hot. And I'm happy how much. They gave me 3 million to add in my capital, but I'm happy, I'm working, I'm operating. I have my smaller kids I take to school and I pay. No, because this money has helped me, I eat well. This money. Yeah. So we are not lacking anything, but we are requesting you people if you could add us more money so that when I come, when I want the money I want, they give it to me. But also, I'm not selfish. If they tell me the money is not enough, I understand. I go, I'm very happy woman. I'm not complaining. And I thank you very much. Thank you, thank you. Mwebale munonga. Amazina nibanyeta Dan Baganda, kandi ndi driver omwanya ogu kugira ngu tukagiramu obuzibu bw'obutagiramu MP atari wa region arikujwekyera ba drivers, mukamanya ekikufa aba drivers. Itwe twine obuzibu bwitu, mukitware nakyo nk'ekintu kikuru, atari buri region tugire MP w'aba driver kubaasa kuturwanaho, tukabaasa kugira ngu ebitukukozesa biza ahansi, emishoro ya permit, biki biki ebitukukora byona. So kunizira omu paaka, naza omu myuga, mpereza miliyoni, emotoka egetiine emipiira na mechanical, mpora mpora miliyoni egyo nkagiterera ameezi 3. Nagarukira omu kakiiko, natayo application, bagaruka banyongera miliyoni 1.25. Miliyoni 1.25 nagikozesa. Hati obuherukire esemu kandi zakandi kamotoka Kampala tukuraho miliyoni nka 3 barateganiise omunaku nkiina kugira ngu nkandi nqualifyinga, bakabasa kumpa miliyoni 3 aho kugira ngu emirimo yangye esigare netambura. Nkuko Mukiya yagambira aha, already tuba twine school fees mukurumanya ya buriya. Ningira ngu management ya park ikyerize kukora ekikubasika kugira ngu abadriver n'abari omu boona ba cleaners naki twabasa kutunguka. Kandi esente kumuraba esente ezitwantushaba, impanya mwaza kugaruka mukwija kushanga harimu omuntu orikubura buri omu paaka omwe. Mwebale, mwebale. Bwore ningira twaza kuhendera kwonka nanyenda kushaba ba MPs bagire eki bagamba. Abantu baingi ab'omu tax park omu nobareeba n'abantu bakuremeraho n'abantu b'abakozi na Haji Bakyase nawe nagobaho ninga n'organize. Eh? Haji The ED, ED, thank you for getting out of the office. Thank you for getting out of the SC and come down here and see these people. Turi happy ahabwokuba nimanya mwena nimukimanya ngu ebintu kuhika ahansi aha kituura kigumire kwonka hati ebintu biri practical. Kulukuta, seleketa, kulukuta ningale kaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngo nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngo nyina amani.